Gitel na·simang baksa dongchina. Aro baksa. Johanni sea rongtala Nama Kattani bak. Iani ja·mano Jisu Galili sagal Tiberias nalsachi re·angaha. Unon bang·bea jinma uko ja·rikangaha, maina sagiparangko an·sengate bilakgipa kamrangko uni dakako uamang nikaachim. Jisu a·briona do·ange an·tangni sninggiparang baksa song·a. Unon Jihudirangni Wa·chengani alani sepangahachim. Jisuni wilwilao bang·bea manderangni an·tangona re·baengako nikaha. Uni gimin Jisu Philipna aganaha, ia pilak manderangko katna an·chinga ba·oniko chu·onga gita cha·aniko brena man·gen? Ua an·tangni daknasiako uiachim, indiba Philipko nina gitasa ua iako aganaha. Philip aganchakaha, ia pilak manderangna undiprak tiknamangba tangka 1000-na bate pitako brena nanggenchim. Uni sninggiparangoni sakgipin Simon Pitorni jonggipa Andru aganaha, iano bi·sa saksa gnang. Uo jok mini pita dotbonga aro na·tok gni donga. Indiba indita manderangna uara mai ong·gen? Jisu uamangna aganaha, manderangko asongatbo. Ua biap gimikon samsi rarachim. Unon pilak manderang asongaha, aro sak 5000-mang manderang gnangchim. Unikoba Jisu pitako ra·e Isolko mitele asonggipa manderangna sualataha. Ua na·tokkoba ra·e indaken dakaha. Aro uamang pilakan cha·tokaha. Uamang pilakan cha·e okamanao Jisu an·tangni sninggiparangna aganaha, agichagipa pitonggimin pitarangko chimongbo, jedakode on·tisa mangba gimajawa. Uandaken uamang manderangni chasipa jok mini pita pitonggiminrangko chimongtokaha, aro kera 12 ong·achim. Unon donggipa manderang Jisuni ia aiao inmanani kamko nike aganaha, a·gilsakona re·bagnigipa katchinikgipa ian ong·chongmota. Uandaken uamang re·bae uko rim·e raja songdrana seaha ine Jisu uiaha. Uni gimin ua saksan a·brichina doangtaiaha. Isolni Nama Katta. Gitel nang·ko mitela. Kristo angni ka·sara ama pujung ada no abirang. Da·alni manianini gimin anga dingtangmancha talk-ko niming YouTube-o aro Facebook-o gatataha, uko knana man·gen. Indiba bang·gijasa da·alo uko ja·rikna man·gijagiparangna talatenga. Da·sio agangimin gita an·chingni ka·sabegipa Pope da·alo dingtangmancha atchu ambirangna aro buchuma budeparangna, bilsi batgiparangna bichakchina an·chingko ge·eta didia. Rongtalgipa Joakim aro Annani maniani salko ra·e an·chinga gimikko iako dakenga aro da·alni gilja ka·anio bak ra·pagiparang aro atchu ambirangna ka·saaniko mesokgiparang dingtangmancha papni saja watako man·gen ine parakaha. An·chingni atchu ambirang an·chingna bilongen kam ka·a. An·ching uamangko mitelna aro uamangko rasong chaatna, uamangna ka·sana kraa. Maina an·chingni atchina skangan uamang an·chingko dakchakna, an·chingna janggi tangna a·bachengaha. An·chingni maprangko uamang nirokaha, sandiaha. Aro an·chingni ma·giparang uko domitingonin uamangko dakchakgiparang an·chingni ambi, ong·jaode an·chingni atchu aro bilsi batgipa nokdangni memberrang ong·a. Jensalo an·ching atchiaha, ia gilsako atchiaha, an·chingni bakgitchak ong·mitingo, an·chingni ma·parangna bate haida an·chingni atchu ambirangsa an·chingko nirokaha. Uamang a·bao kam ka·na re·ango, ong·jaode gipin kamrangna re·ango, nokdango, noko an·chingko nirokgiparang aro an·chingko sandigiparang an·chingni atchu ambirangsan ong·gen. Uamangsa an·chingko toromni gimin skiaha, an·chingna skiaha, chisol chinko dakna, Isolo bebe ra·na, aro Isolo bi·na, giljachi re·na, aro mandeni gita namgipa gunrangko skie ra·e, ia gilsako janggi tangna, uamangsa an·chingko skia. Anga an·tangan angni ambiko gisik ra·enga, angni chonmitingo angko ra·e, andalao attamni bi·anirang matchoton, nokoni ong·kate, jajongrangko mesoke, ia jajongko sawa dakaha ine sing·e, Isolan jajongko dakaha ine angko agane, angna agane, angko skiaha. Indakeen an·chingni ambirang, an·chingni atchurang, aro an·chingni nokdango donggipa bilsi batgiparang, an·chingna dangdike on·aha, an·chingko skiaha, aro an·chingna mikrakatanirangko on·aha. Mande sakantini janggi tanganio, indake poraigrike nigenchimode, chanchie nigenchimode, uamangni daka kamrangko an·ching nikna man·gen. Ia salrango an·ching Olympics galanirang ong·atenga. Mejalo Manipurni saksa Mirabai weightlifting-o silver medal-ko man·aha, India gimik rasong cha·enga, kusi ong·enga. Da·sipringo songbado poraina man·aha. Uni ma·gipa ramram nokdangni me·chik noko kam ka·a, aro ia dedrangko poraiatna uamang kingkari ka·a. Uni pagipa chongipa kam donggenchimoba, uachi chu·sokjani gimin chongipa cha dokanko dakemung, ia demechikko poraiataha, aro ia demechik an·tangan ua burungrangchi re·angemung ambolrangko chile, jrigipa ambolrangko ra·bae ua chonnonin dike randa ong·emung ua da·o weightlifting-o ia medal-ko man·aha. Ua apsan dake PV Sindhu, ian badminton kal·engachim, uni janggi tanganiko aganengachim, ua practice-na re·amiting uni pagipa 3 baji, ong·jaode 4 baji chakatenba, chelachi 40 kilometer-rangna kingking, biko gario gate chalaie, una practice-ko man·na gita uko rim·angaha ine agana. Uaba da·alo skanggipa kal·anio ama ine songbado an·ching kobor man·aha. Deepika Kumari sakgipin shooting-o world number 1-gipaba, uni pagipa auto rickshaw-ko chalaigipa saksa ong·achim. Indiba uni rakke kam ka·anichi, kingkari ka·anichi, ia demechikko poraiatna man·aha, aro indaken ua a·gilsako ia Olympics-ona kingking ua sokna man·aha ine an·ching nikna man·gen. Ua indaken an·ching sakantini janggi tanganio, mingsinggipa a·gilsakni manderangni janggi tanganio, uamangni ma·parangni aro atchu ambirangni kamko an·ching nikna man·gen. Basakgipa chu·sokgipa gadango sokon manderang iarangko guala, basakgipa uarangkoba ma·sija. Agane on·jaode iarangko ma·sijaba. Da·o Deepika Kumarini dedrang mikkangchi, ong·jaode Sindhuni dedrang, Mirabaini dedrang, uamangni atchu ambirangni daka kamrangko agane on·jaode ma·sijaba ine an·ching ma·sia. Basakgipa dedrang an·tangan ma·sija. Ma·parang mairong pile uamangna dokchakaha, uamangna dangdike on·aha, ine uamang basakgipa ma·sija. Aro basakgipa ma·parang iako aganja. Badita uamang dokchakaha, badita uamang okumu chakemung dedrangna cha·aniko on·aha, badita kosto chakemung uamangko poraiataha, uarangkode chu·gimik dedrangna janapja. Anga mingsa golpoko da·o gisik ra·enga. Ia mikrong rongsa mangmang donggipa me·chikma saksani golpo. Ia me·chikma skulo mi bijakrangko bi·sarangna, skul student-rangna songe uni nokdangko chalaigipa ong·achim. Indiba biade kukkri ong·a, mikrong rongsa mangmangsan donga. Uni gimin uni skulchi re·bao, uni depante jean ua skulo poraiengachim ua pangnan kracha, ma·gipana kracha. Ma·gipani re·baaniko nikon ua katangemung banoba banoba donu donga. Maina uni ripengrang uko kalaken, una uko kadingsitatgen ine chanchiemung ua pangnan ia ma·gipani re·baaniko namnikjaha. Uni gimin poraimitingoba bang·a chonikanirangko ua man·aha. Uni ripengrangba basakoba basakoba uko kal·akaha. Uni gimin ua nokdangoni katangemo maiba maiba scholarship-rangko man·e ua chel·achi poraina re·angaha. Aro indaken ua mingsinggipa biapona re·angemin poraina cholko man·a, chu·sokaha. Aro uni ja·mano ua bia ka·jok, nokko rikjok, aro dal·gipa gadango dongmitingo. Uni ma·gipa ia mikgrigipa me·chikma uko santie re·angaha. Aro jensalo uni nokona ua sokaha, ia depandegipa ka·o nangemung, ma·gipako nikna sikjaemung, ia dedrangni mikkango, jikgipani mikkango, uan uni ma·gipa ine agana krachaemung, ua uko man·enge watatskaha. Aro ma·gipa agana, haida anga nokko gualakon, anga wrong house-ona re·baaha, uni gimin anga re·angpilenga ine aganemung re·anga, re·angpila. Adita ja·arangni ja·mano uni poraigipa skulo dal·gipa reunion, student-rangni reunion dongachimna, aro uaba uno bak ra·pana gita re·anga, aro indake re·angmitingo uara uni atchirang nokko nina sikemung, ua nokona re·anga, unora nokko chipe donako nikjok, darangkoba nikja, uni ma·gipakoba nikja. Unon ua noksulango sing·jok, iano donggipa me·chikma mai ong·jok ine sing·aha. Unon uamang agana, ua me·chikma siaha. Unon uko uamang sing·jok, na·ara sawa. Unon ua korachakaha, angan uni depante ong·achim. Da·o anga uko santie re·baa ine agana. Unon uamang chiti gingsakona on·aha. Ua chitio uni ma·gipa seachim, anga nang·ni ia reunion-ona, skulni tom·aniona re·baengako nikemung bilongen kusi ong·bea. Maina anga nang·ko nikna sikachim, aro nang·ko grongna sikachim. Indiba anga da·o bilgri ong·a, palango tue dongenga, bilongen saenga, nang·ni re·baako nikgenma nikjaoma, ine anga ma·sija ine agana. Indiba anga mingsako da·o nang·na agana sikenga, angni mikron rongsamangmang donganichi, samsao mikgrigipa ong·anichi na·a bilongen krachaniko man·jok. Indiba iani itihaskode anga nang·na da·o nikingking agankujaenga. Nang·ni chonmitingo na·a kal·na re·angon, na·a gakemung, gol buemung, nang·ni mikron samsa nosto ong·aha, ua mikron nosto ong·ani gimin na·a bilongen duk man·aha, iako ma·sienba anga operation ka·na gita angni mikronko nang·na donate ka·aha, nang·na on·aha. Angni mikronchisa na·a da·o chu·gimik nikna man·a, anga bilongen kusi ong·a, maina anga indakgipa obosta ong·genchimoba, angni depante chu·sokgipa ong·aha, aro ua kusi ong·e a·gilsako janggi tangna man·enga. Iako poraimung ua bilongen duk ong·beaha, maina ua iako ma·sijachim. Uandaken bang·a manderangni janggi tanganio, uamangni ma·parang, uamangni atchu ambirang dakgipa sacrifice-rang, uamangni dukrangko uamang ma·sija, aro unikri basakoba uamangna on·pilskana uamang cholko man·ja. Basakoba on·pilna cholko man·oba, manderang ua cholrangko name dake jakkalja, basakoba krachani gimin, ua gadangrang dingtangani gimin, aro manderangni mikkango maiko agangen, mai dake iarangko ku·rachakgen ine chanchiemung basakoba jrip donga. Aro uamangna apsan dake, apsan gadango dongna, uamangni nanganirango uamangko dakchakna basakoba manderang ong·ja. Ade bang·a manderang mitelani gisikchi, ma·parangko gisik ra·enga, uamangko mitelenga, atchu ambirangko nirikenga. Indiba basakoba uamangko nirokgijagiparangkoba an·ching nikna man·gen. Unon minggipin golpokoba anga da·o gisik ra·enga. Ua nokdango atchu ambina mi on·gipa golpo. Ua atchu ambi nokdango bilongen sae denge dongenga. Uamang bilsi batjok, pagipa ma·giparang choli kal·a, uamangni janggi tanganio dukrang dongja, neng·nikanirang dongja, mani cha·giparangsan ong·a, indimangba uamangni ma·parangko, atchu ambirangko uamang nirokanio inditan bimchipja. Uamangna dingtang plate-ko on·a, uamangna cha·aniko dingtang plate-o on·a, basakoba apsan dining hall-o, apsan table-o asonge cha·na on·ja. Uni gimin iarangko nikemung, ia depandegipa, chongipa bi·sa bilongen duk man·a, aro sing·aba sing·a, indiba ma·parangde uamangni style-ko dingtangatja. Aro aditani ja·mano ia ambigipa sijok, Ia ambigipa siani ja·mano ambiko gopaha, ua gopani ja·mano ia depante-gipa ia ambina mi on·gipa, on·na jakkalgipa ua plate-ko ra·e ia angako ia maparang nikaha. Aro uamang uo sing·jok, na·a maina ia plate-ko ra·e re·angenga, ambide siaha, iako da·o galna nangen. Unon depante-gipa aganchakaha, anga ia plate-ko rakkigen, jensalo na·simangba angni ambi gita buchuma budi pongmitingo, na·simangnaba ia plate-o cha·aniko anga on·gen, ine agana. Ide golpo ong·naba donga, indiba ia golpoba lesson donga. Basakoba bi·sarang, chonchongipa bi·sarang dokdango, ma·a-parangni dakgipa kamko nikesa, atchu ambirangko aro uamangni ma·a-parangkoba nirokenga, uamangni giminba sandienga. Uni gimin angni ka·sara ripengrang, an·ching ia dal·gipa manianio cholko ra·emung, an·chingni atchu ambirangna, an·chingni gisepo donggipa bilsi batgiparangna simsakbatna joton ka·na, an·chingni Pope an·chingna aganaha, an·ching uamangko ia somoirango visit ka·na man·ode nama ine agana, visit ka·na man·jaode uamangna phone ka·na, uamangna maiba boksisko watatna, pulrangko on·na, aro uamangni nanganiko ma·siemung, uamangna je bostuko nanga, sam bongbo, ba·ra bongbo, cha·ani bongbo, uarangko on·na joton ka·na. Da·alni Nama Kattao an·ching nikna man·aha Jisu mairong pile manderangna simsaka. Uamang uo cha·aniko dabijachim. Uamang uni kattako knanasa re·baaha. Indiba ua uamangni gimin simsake aganaha. Ia manderangna an·ching cha·aniko on·na nanggen. Watatarangna agana ia cha·aniko an·ching manderangna on·na nanggen. Uni gimin Jisu an·tangan initiative-ko ra·jok. Aro uni krenganichi uamangna ia cha·aniko on·na man·aha. Chongipa bi·sa saksa, uano donggipa, uni jako donggipa, ua na·tokrangko aro rutirangko on·aha, aro indakgen jinma jaksrame saksa sakgipinko dakchakdake jinma cha·na man·aha. Uandakgen an·chingni nokdangoba, an·chingni gisepo donggipa atchu ambirangkoba, bilsi batgiparangkoba, an·chingo dongjagenchimoba, kangal ong·genchimoba, jeo donga, uarang baksa bakan an·ching joton ka·na. Uamang amjaoba, uamang bijaoba, an·ching uarangni neng·nikanirangko ma·sie, an·ching uamangna jeko man·a, an·chingni cholni kri on·na an·ching joton ka·na. Da·alni Nama Kattao an·chingna Jisu agana, uamangko asongatbo. Ia manderangko asongatbo ine agana. Asongatna maina agana? Ia asongataniara manderangnichin ong·a. Uamang nokolrang ong·ja, chadenge chagiparangde nokolrang ong·a. Indiba asongate, uamangna manderaniko on·e, uamangna cha·aniko sualna Jisu ge·etaha. Uandakgen an·chingni gisepo donggipa, an·chingni nokdango donggipa, an·chingni ma·parang, an·chingni atchu ambirang, buchuma budiparang, bilsi batgiparangnaba manderaniko on·na, uamangna, uamangni nangani kri uamangko dakchakna an·ching joton ka·na. Joakim aro Anna budipa buchuma ong·mitingo, dedrang dongjani gimin duk man·e dongmitingo, Isol sa·greko watataha, aro uamangna namgipa koborko on·aha, aro uamangko kadmiataha. Demechik saksako man·gen ine gorachakaha, aro indakgen Metra Maria uamango atchiaha. Da·alo ia chasongoba atchu ambirangna aro an·chingni gisepo donggipa buchuma budiparangna sa·grerang gita an·chingba re·ange uamangna katchaani, ka·dongani aro kadmiatani kattarangko agana, uamangna amadipet an·chingni cholni kri ka·saani kamrangko dake on·na Isol na·simangna patichina. Jisuna rasong. Jisuna rasong.